Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькун тӧро Александр Бречалов Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэзлы валче кун приём ортчытӥз. Сӥлы каремъёс пӧлын Брангуртысь песянайёс. Быдэс дуннеын этнографияя бадӟым диктант гожтӥзы. Удмуртиын 200 котыр интыос усьтэмын вал, одӥгез площадка трамвайын ужаз. Ижкарын огъя Россия конференция ортчиз. Со «Гудыри» газетлы 100 ар но Иосиф Наговицынлы 130 ар тырмонлы сӥземын вал. Кубыз, гумы, крезь. Кызьы лэсьтоно соосты, кызьы шудоно — элькунысь чеберлыко киужъёсъя центрын та юанъёсъя семинар радъяськиз. Табере радызъя. Туннэ Элькун тӧро Александр Бречалов Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 98 ар тырмонлы сӥзьыса кун приём ортчытӥз. Ӧтемъёс пӧлын элькунысь дано адямиос, кун премилэн туэ ар понна лауреатъёсыз, элькунлэн данъян пулвылаз пыртэм муртъёс, коллективъёслэн кивалтӥсьёссы, улосвыл кивалтӥсьёс. Ӟечкыланэн вазиськоназ Александр Бречалов пусйиз: кунлэн кужымез зарниен но, ожгар техникаен но уг мертаськы, солэн кужымез ӟеч ужъёс лэсьтыны дась луись калык бордын. Тӥ пӧртэм удысысь зэмос ӧнерчиос, тӥледыз ваньдэсты огазея ужез яратон мылкыд, шуиз Элькун тӧро. Нимысьтыз ӟечкыламъёс пӧлын Вотка ёросысь чорыг вордонъя Пихтовка гурт возёслэн кивалтӥсез Георгий Крылов но. Лэсьтэм потэ умойгес, ӵуказе улса но адямиос умойгес мед луозы шуыса. Мон малпасько, удмурт гурт умойгес мед луоз, улоз асьме интыын. Мон со сярысь малпасько али. Кун приёме ӧтемъёс пӧлын Брангуртысь песянайёс но. Соослэн тусбуйзы туэ элькунлэн данъян пулвылаз пыртэмын луоз. Зэм, песянайёс ваньзэ ӧз вуэ, уг ваньмо. Всем бабушкам, моим подружкам привет. Ага. Вот. Как-нибудь зима, сейчас концерт обязательно организуем в «Аксионе». Каждый день занят. А мы найдём время, привезём вас. Брангуртысь песянайёсты котькытын пумитаны дась. Соос шудо адямиос, шуэ кивалтӥсьсы Ольга Туктарева. Нош шудо мурт доры калык кыстӥське. Ноябре каждый нунал, каждый нунал. 24 числоозь нуналлы быдэ занятый тӥ. Нуналлы быдэ. И не по одному разу. Хоть гуртады но эн пыры. Жадем ни шуонзы ӧвӧл-а сыре? Уд-а кыльтӥське? Тусбуйзэс элькунлэн данъян пулвылаз пыртон, песянайёслэн малпамзыя, мултэс ини. Отын, пе, музъем бордын ужась адямиослэн тросгес туспуктэмъёссы мед луысал. Нош соослэн ужзы кинлы ке но ӝутӥськыны юрттӥз ке, туж умой. Угось арлыдзы шоры учкытэк, Наталья пайлы тани 83 арес луиз ини, песянайёс ялан выль кырӟанъёсты дышето, Бурятие ветлыкузы отысь калыкез абдратӥзы. Ну, до того чебер соослэн гимнзылэн гурыз, прямо до того чебер. Да-да-да-ра, дырай-да-рай-да-рай-да. Тӥни сыӵе чебер. Вань кылъёсыз. Кылъёсыз но таослэн вань на на. А дайте, шуко, дышетом бурятъёслэсь гимнзэс. И удмуртчен кырӟалом. И мед тодмалозы-а, уз-а соос асьмеысь кырӟаммес. Ну, маин ке но паймыны кулэ калыкен. И соос за ночь. Одӥг уй куспын соос сое кылъёсыз ведь дышетӥзы даже, ну, мон уг васькы, кызьы соос дышето. Соин ӵош ӧжыт гинэ юмокем сюре, шуэ Ольга Николаевна. Асьмелэсь удмурт гимнмес кырӟаны курысалзы ке, ми соку ӧм быгатысалмы, ум тодӥське вал. Нош табере дышетӥзы. Со вань меда дуннеос, кужымез пыӵаёз вия, ӟеч ивордэ вурлало туриос, дан тыныд, доре мынам. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Москваын Федераци Кенешаз Удмуртиысь школаын дышетскись нылашез данъязы. Солы сюрес учырын юрттэт сётэмез понна медаль бырттӥзы. Калыкъёслэн огазеяськон нуналзы азьын Федераци Кенешлэн кивалтӥсез Валентина Матвиенко егит геройёсты сӥлы кариз. Россилэн шоркараз люкаськизы быдэс кунысь кышкасьтэм нылъёс но пиос. Соос пӧлын Можга ёросысь 16 аресъем Мария Колесникова. Туэ гужем со шурысь выйыны кутскем ӵош дышетскись эшсэ поттӥз. Москваын нылашлы спасательёслэн Россия союзылэсь медальзэ сётӥзы. Удмуртилэн валтӥсь тодметэз куншетэз кылдэмез дырысен 25 ар. Солэн авторез суредась Юрий Лобанов. Ӵапак солэсь ужзэ конкурсэ сётэм 40-лэсь ятыр ӵектосъёс пӧлысь быръиз но юнматӥз Удмуртиысь Вылӥ Кенеш. Трос вал вариантъёсы мынам, ведь, ну, конкурсэ вожвылъяськонэ мон лэзьы одӥгзэ, одӥг куншет, одӥг кунбуз. Но собере со Сомында вал экспертъёсын, тодосчиосын пумиськонъёс, валэктонъёс, депутатъёсын вал. И вот со ведь одӥг нуналын гинэ ӧз ортчы вал, со аръёсын кысӥськиз. Аръёсын кысӥськыса, и со кызьы ке воляз-а, мар-а. Нош туннэ быдэс дуннеын этнографияя бадӟым диктант гожтӥзы. Удмуртиын та акцилэн вордӥськем интыяз диктантэз гожтыны 200 котыр интыос радъямын вал. Акцие пыриськизы элькунысь 10 сюрслэсь ятыр мылкыд карисьёс. Туэ диктантэз нырысьсэ гожтӥзы самолётын но, трамвайын но. Диктантэз гожтӥз Вероника Ваулина но. Величественная, необъятная и доброжелательная страна. Ижкарысь Эшъяськон юртын этнографияя бадӟым диктант гожтыны дасясько 150 котыр мылкыд карисьёс. 30 юанъёс пӧлысь 10-эз удмурт шаерен герӟаськемын. Мон кыкетӥ арзэ лыктӥ, кылем ар мон ветлӥ, мыным туж кельшиз, и туэ мон нош ик малпай то, что мыным со туж тунсыко. Та диктантэ мон пыриськисько нырысьсэ, мынам туж шумпотыса лыктӥ та диктант гожтыны, малы ке шуоно солэн идеяез потэмын асьме шаерысь. Этнография тодон-валанзэс элькунысь вылӥ адямиосын ӵош эскериз элькунысь йӧскалык политикая министр но Лариса Буранова. Кылем аръёсын ӵошатыса, туэ юанъёс секытэсь ӧвӧл, шуэ, нош вань сыӵеосыз но, кытын юн малпаськоно луиз. Басьтыны ке мукет регионъёсысь кыдёкынгес, диктант возьматӥз, ми воксё соосыз ум тодӥське. А ми одӥг странаын улӥськом, ми одӥг Россиын улӥськом. Тӥни та акция ӧжыт вырӟытоз тӥни та югдурез. И пӧртэм школаосы, нылпи садъёсы, университетъёсы лыктоз тӥни со, кызьы ми шуиськом, этнокультурный компонент. Этнография бадӟым диктант радъяське ини куинетӥ арзэ. Арысь аре акци паськыта. Мылкыд карисьёс но тросгес луо. Гожтон интыос но йыло. Туэ нырысьсэ сое самолётын гожтӥзы. Озьы ик Ижкарысь трамвайын но. Кар транспортын Ижкарысь 91 номеро школаысь пиналъёсын ӵош диктант гожтӥз Удмуртилэн азьмуртэз Александр Бречалов. Со ужрадлэсь кулэлыксэ пусйиз. У нас многонациональная страна, многонациональная республика. И, конечно, такие акции, они укрепляют наш межнациональный, межэтнический мир. Кин ӧз вуы гожтыса диктантэз, вань на луонлык интернет пыр тодон-валанъёсты эскерыны. Мирэтно.ру сайтын 5-тӥ шуркынмонозь луэ ортчыны онлайн-тестэз. Отысь ик тодыны луоз йылпумъянъёсты. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кылтодос, журналистика удысъёсын тыршисьёс элькунысь иворъёсты вӧлмытӥсь йӧскалык егитъёслэн кунын воштӥськонъёс вакытэ ужамзы сярысь кенешизы. «Удмурт дунне» газет но УдГУ огъя Россия научной конференция ортчытӥзы. Ужрад «Гудыри» газет поттыны кутскем дырысен 100 ар но удмурт автономиез одӥгез кылдытӥсьлэн Иосиф Наговицынлэн вордскемез дырысен 130 ар тырмонэзлы сӥземын вал. Ӧтемъёс пӧлын Иосиф Наговицынлэн чыжы-выжыез Валентина Хазиахметова. Дано улӥсьчимес со калыклы мукет сямен публицист но литератор кадь усьтэ. Со басьтӥськиз архивъёсы кылем протоколъёсты, гожъямъёсты но вераськонъёссэ эскерон борды. Ужъёсыз кӧня ке бичетъёсын потӥзы ини. О нём говорили как о видном государственном деятеле, но никто из читателей не имел возможности познакомиться с его публицистическими трудами, потому что этот государственный деятель в силу своей огромной занятости не имел возможности публиковать то, что он говорил. Конференциын даур талэсь азьло но туала югдурез эскеронлы сӥзем тунсыко докладъёс чузъяськизы. 30-тӥ аръёсы потэ вал 14 удмурт газет. И соос вал, ӧй вал соос дубляжъёс, соос самостоятельнойёс, самостоятельной вал, и куд-ог газетъёс удмуртысь берыктӥсько вал ӟуче. Вот сыӵе вал интересной югдур. Аръёс ортчемъя удмурт кылын печатласькись изданиос лыдэнызы ушъяськыны уг быгато ни, но даур талэсь азьло сылӥсь ужпумъёс сыӵеесь ик. Сыӵе ик темаос сюлмаськыто туннэ асьмедыз: анай кылмес дышетон, лулчеберетмес азинтон, тиражъёсты утён. Туннэ тираж тани ӵошказ ни 1918-тӥ арын, со туж секыт, конечно, отын мугъёсыз туж трос, али ӧвӧл ни ӟуч кылэз тодӥсьтэм адямиос асьмелэн, соос ӟуч кылын ивор басьтыны быгато, ивор ачиз корка пыре, телевизор пыр но, телефон пыр но. Туала улонын вужере кылёнтэм вылысь печатласькись изданиос интернетэ выжо. Вотэсбамысь луонлыкъёс газет-журналъёсты выль сямен азинскыны юртто. Нырысетӥ интые пуктыны луоно «Удмурт дунне» газетэз, туж шумпотымон, удмурт кылын ваньмыз гожъямын, со интерактивность пумысен но туж умой радъямын ни, отын видеоконтентэз но вань, туспуктэмъёс но трос гинэ пумисько. информация но ӝог выльдӥське, собере лыдӟисьёсын кусып возён амалъёс но туж ӟеч ужало. Конференцилэн ужез паськыт варъяськиз, кенешонэ 50-лэсь ятыр докладъёс дасямын вал. Светлана Добрякова, Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош табере ӝож ивормы. Туннэ секыт висемез бере улонысь кошкиз Олег Корнилович Шибанов. Со 10 ар ӵоже, 1986-тӥ арысен 96-тӥ арозь, удмурт телевидениен но радиоен кивалтӥз. Ми тросэз теле но радиожурналистъёс шунытэн тодамы вайиськом солэсь адямилыко но калык понна сюлмаськись сямзэ. Пӧртэм учыръёсы дась вал со юрттэт кизэ сётыны. Солы сётэмын элькунысьтымы дано журналист но калыкез дышетон удысысь дано ужась ним. Берло аръёсы Олег Корнилович Ижысь техника университетлэн проректорез вал. Толсуре солы 74 арес тырмысал. Иван-чаен, горд кушманлэсь сюкасен, шу-кисален куноятыны дасясько Лудорвай музейын. Ньылетӥ шуркынмонэ соос «Ночь искусств» акци борды итӥськозы. Азьвыл ужрад отын сиёнъёсын герӟаське ке вал, таяз радэ пӧртэм юонъёсын паймытозы. Туэ ми асьмелы усьтӥмы горд кушманэн сиёнэз юыны. Соин ик одно ик тӥни та тани ӝытэ, тӥни та уе луоз горд кушманэн сюкась ӵектон, и удмуртъёслэн самой ческыт сиёнзы со шу-кисаль, юонзы, сиёнзы, сое и юэм потэм но басала, сием потэм но басала, соин. Кубыз, гумы, крезь. Кызьы лэсьтоно та калык инструментъёсты, кызьы шудоно соосын? Та юанъёсъя семинар радъяськиз элькунысь чеберлыко киужъёсъя центрын. Туэ со куинетӥзэ ортчиз. Хотите получить какой-то необычный звук? Добивайтесь того, чтобы у вас как можно больше нелинейности было. Вавож ёросысь ӧнерчи Сергей Вихарев ачиз ик крезьгуро инструментъёс лэсьтэ, ачиз ик соослэсь шудон куараоссэс но пуктэ. Капчи уж ӧвӧл, шуэ со, кылсярысь, макем зол яке ляб золтод крезьлэсь сӥзэ, котькуд учыраз со пӧртэм сямен шудоз. Семинаръёс кулэ, чтобы мастеръёс, кудъёс лэсьто асьсэ сямен инструментъёсты, мед ог-огзылы вералозы кыӵе ке но секыт интыоссэ, отын нюансъёссэ, чтобы мед дышетскозы ог-огзылэсь. Берло аръёсы шаерамы калык инструментъёс пумен паськыт вӧлмо. Крезь, кубыз, гумы — ваньмыз соос ас сяменызы тунсыко но аспӧртэм луо. Нош инструмент лэсьтӥсь но соин шудӥсь кусыпъёс сое эшшо но тунсыкогес карыны юртто. Уго одӥг ӧнерчиен ик лэсьтэм одӥг кадь крезь пӧртэм сямен шудэ. Тунсыкъяськон со то будэ, то быре, то нош будэ. Сыӵе стабильный ӧвӧл. Мынам потэ вал, чтоб со сыӵе довольно стабильный мед луысал быдэсак республикая, не только отын Вавожын яке Воткинскын, Ижевскын со туж, мон кызьы, Ижевскын со вань, в то же время ӧвӧл. Семинарлэн ужаз ёросъёсысь калык творчествоя юртъёсысь ӧнерчиос, крезьгурчиос, озьы ик калык инструментъёсты лэсьтӥсьёс пыриськизы. Басьтэм тодон-валанъёссэс соос ас доразы вӧлмытыны быгатозы ини. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кырӟанъя «Элькуновидение 2018» вожвылъяськонлэн берпуметӥ йылпумъян люкетэз ньылетӥ шуркынмонэ 18 часын «Удмуртия» телеканалын, нош со кабель операторъёслэн 21-тӥ кнопказы но «Мынам Удмуртие» сайтын меӵак эфирын мыноз. Тодады вайто, «Элькуновидениелэн» финалэз быръемын 13 кырӟан. Меӵак эфирын йылпумъян люкетэз лэсьтоз ӧнеро жюри. Озьы ик меӵак эфир мыныку кельшем кырӟась понна телевизор учкисьёс но куаразэс сётыны быгато на. Кызьы но ку куара сётоно луоз, ивортомы эфир мыныку. Таин туннэ понна ваньмыз. Учке милемыз шутэтскон нуналъёс бӧрсьы. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.